je me suis mis en route depuis Corbie, entamant une marche paisible sur le chemin du halage, nouvellement baptisé la Voie Verte. Après quelques kilomètres, je m'accorde une halte réconfortante près de l'ancien abreuvoir. Là où les chevaux de trait, épuisés de haler les péniches, s'étaient souvent désaltérés. Puis, empruntant une petite passerelle, j'arrive dans le marais de Glizy. Un vaste territoire de 70 hectares de nature fertile. Quand on arrive par la Somme, On aperçoit tout là-haut le clocher de l'église, signe que Glizy est encore un petit village. Entre pâtures verdoyantes et taillis, je m'enfonce dans les anciennes tourbières creusées à la force des grands louchers. Creusé à la force des grands louchers. J'y perds mes repères citadins. La notion de temps s'efface. les odeurs d'herbe et de noisetier chatouillent mes narines. Et je me laisse enivrer par les cris de canards. Des grèbes et des foulques. Le calme règne en maître. Je m'attarde pour contempler les arbres au bord du chemin. Au bord du chemin. Au bord du chemin. Au bord du chemin. Un petit bimoteur ronronne, puis disparaît. Le marais redevient tranquille et silencieux. Je continue ma marche, passant devant le point de vue sur l'étang. Je pense aux Gaulois. Je pense aux Gaulois qui avaient établi leur village ici. Je les imagine allant et venant. Travaillant en bord de Somme. Travaillant en bord de Somme. D'ailleurs, La deuxième passerelle me permet de rejoindre de nouveau la Somme. puis le grand chemin. Le grand chemin. Je me dirige vers Camon. Le cœur léger. Et l'esprit apaisé. Mais nous sommes un ami voulu, Mathieu Fiu, fouère le fier comme engin de la hutte, en allant prendre le plage de Zut. Elle aime bien trop Saint-Chou train-train, sortillonnage, chez Vieux Molin. Elle aurait pu être plus hardi. Non, nous sommes à l'ami voulu, Mathieu Fiu, Tité, Saint-Bouin, Pouilly et de Picardie.